Lawagueños, abrasain tayo tinalawag, Amasakbayan. Number 2 sa balota para Vice Mayor Handy Vertex Lau! Nalawag ang masakbayan. Iwala namin sa'yo ibibigay sa imahe ng lawag ay nabigay kulay. Nalawag kinaranian. Ikaw naman Handy ang siyang tunay, alat o puso sa iyo'y buhay. Natalged ang masakbayan. Iwala namin sa'yo ibibigay sa imahe ng lawag ay nabigay kulay. Dilawag anaranian. Ikaw naman Handy ang siyang tunay, alat o puso sa iyo'y buhay. Naimbag nga nabii, Lawagueños. Deto yung nga nabii, apo, ket napnuanak lang, apo, iti pinagayat, apo, iti syudad tayo iti Lawag. Pinagyaman ko, ti bawat Lawagueño nga agnanaed, ito'y syudad tayo Lawag, apo. Deta lang, apo, nagyan, apo, iti pusok tatang nga nabii, pinagyaman ko, apo. Ngamin, apo, deto'y nga laban, apo, kethaan nga laban iti kampanya. Osto, apo, the great speakers tayo nga muna, nga nagsao kanya, apo. Laban para iti progreso ti bawat Lawagueño, apo. Deto'y nga kanito, apo, ket narigat nga pinanunot, nga nag-step forward, apo, para iti syudad iti Lawag. Ngamin, mamatiak, apo, nga no once, apo, nga ni apo Brian Alisto Alcid, iti mayor tayon, apo, we are closer to a brighter future and brighter Lawag City. Nupay, apo, may gasatan nga agkuyog kami, apo, al-aliston iti progreso iti syudad iti Lawag. Awanen mangpigil, apo, iti para iti Lawagueño. Nagrugia ka konsehalyo, apo, 9 years ago. Tipadas ko as konsehalyo iti syudad iti Lawag, adot naglabas akon a mayor iti syudad iti Lawag. As mesa nga konsehal, apo, yan anay mo iti sweldom tapnon makatulong ka iti padam nga tao. Haan nga sakripisyo, apo, detoy. Mesa detoy nga pinagayat mi as konsehalyo iti syudad iti Lawag. Nagtultuloy detoy a programa, apo, juray maited ko sweldok, apo, iti personal ko. Kasi amuyo, apo, iti misa konsehal, tayo sweldo mi lang, apo, iti pwede mi, apo, kapag karit, kapag tulong iti tao. Ngayon, apo, haan, apo, nga nasakit tinakem, mi, nga Brian detoy. Kasi impapuswan, nga inyo pressure mi, iti bagi mi nga umagserbi kanyayo. Tatangal daw, apo, iyo pressure kumanen, iti bagi kanyayo. Umayag serbi nga napudno, apo, adan padas ko iti legislatibo, iti 9 years, apo, as konsehalyo, 6 years as board member yo iti probinsya ng Ilocos Norte, ken talong atawen nga nagubra as national president, apo, iti Philippine Consulars League ti Interamente nga Pilipinas, apo. Pagyamanak unay titalek ken suporta iti pamilya Marcos nang nangruna iti presidente tayo, President Bongbong Marcos, apo. Nang rugi idi, aging ganay ta, tay talek, support ng ented da, nagtultuloy, apo. So pagyamanak, apo, iti anak na, apo, Congressman Sandro Marcos, apo, Governor Matthew Marcos Manotoc, soon to be our Vice Governor, and our soon to be our Governor, apo, Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, apo. As I've said, apo, in the previous, that Lawag deserve better. Not only Lawag deserve better, but Lawagueño deserves better. Ituyak adimakel, ituyak nakasursuro, iso, apo, iti insuro, apo, iti pamilya kanyak. Itatang ko insuro na kanyak tito Macder, by myself, apong agtrabaho, ken mangted, apo, iti responsibilidad para amin nga upobrain mi. Insuro nakmet ni nanang ko, iti pinagayat iti tao, apo, nga inusar ko, nga nagserbi iti syudad iti Lawag. Again, apo, detoy ni Handy Vertex Lau, apo, para Vice Mayoryo, apo.
napnuan ti ayat iti lawag, agtrabaho para iti progreso iti lawag, ma-improve ti biyag iti bawat lawagen nyo, Apo. Deta lang, Apo, ti harapap tayo. Number 2, ti balota, Apo, Handy Vertex Lao para Vice Mayoryo, Apo. Tapnon alaliston to, ton Lunes kanyayo, Apo, ton Mayo 12, Apo, 1-2 laeng, Apo. Mayo 12, 1, Mayor Brian Alisto Alcid. 2, Vice Mayor Han Dilaw, Apo, para iti progreso iti syudad tayo alawag. I love you all. Ladies and gentlemen, let's claim it, Vice Mayor Handy Lau! Iwala namin sa'yo ibibigay, sa imahe ng lawag ay nagbigay kulay. Lawagenyos!